Hola a todos, estamos ya con el otro móvil. Porque me lo regalaron ayer y están sonando 4 campanas de Santa Cruz. No sé por qué, será por Semana Santa. Hola a todos. No sé por qué está tocando todas. Sería algo muy raro. Sería alguna festividad. Aquí tenemos lo del gato. Aquí tenemos muchas larvas muertas. Había un montón de larvas. Puse cloro y se murieron todas, pero todavía faltan algunas. Creo que algunas estaban a punto de morir. Bueno, Plumi. Bueno, es que no sé por qué está tocando. Habéis visto la campana pequeña que se ha quedado boca arriba. Lleva una noche así y vamos a ver, intentar a ver cuando se pone boca abajo, a ver si se pone boca arriba otra vez, que no quiero que se quede así para que no se rompa. Bueno, adiós.